Ũla waĩ mũnini wa president na oyu mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwamũsũngĩa President Ruto kwĩtha aimwĩta mũkavila kwa kũneena kĩthyomo kya kwoo. Aiweta vau mũthenyanĩ wa ĩyoo, president onake nũnaneenie kĩkwoo ayĩĩa mbaĩ ya kwoo aiweta ta mũkengani. Aineenea Kajiado East, Gachagua nĩwavũthĩĩsye ĩtambya ya serikali kwĩkĩa mbĩnĩ mũnene wa mũvea wa ũnyaĩĩkya wa mauta wa EPRA vamwe na mũandĩki aiweta kũkwatwa kwoo ta ũvathũkanu na mĩao aiweta ona ĩtina wa kĩĩ kyonthe silikalĩ no yĩendee kũete mauta matavikĩe kĩwango, aikũlya ene nthĩ kũĩkĩĩthya mainatũnga Ruto ũtongoinĩ. Annette Mumo nũkũelesya. Aineena kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea kya mwene kĩvĩla wa kyama kya DCP kĩlĩonĩ mbunge kya Kajiado East, David Pasaina, Gachagua nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kũneena na kĩthyomo kya Kĩkalenjin kwĩ ĩyoo, ĩtina wa kwĩthĩwa President Ruto ethĩĩtwe aimũtũla mũtĩ na kũweta ta wĩna ũmbaĩ mwingĩ. Gachagua onake aiweta ũu ta ũmbaĩ. Juzi anapigia mimi kelele ati mimi na Uhuru Kenyatta tumeongea Kikuyu nyumbani. Sasa ukienda nyumbani uongeleshe Wakikuyu na wewe ni Mkikuyu, uwaongeleshe Kiingereza ama Kichinese, ni ujinga, si ujinga? What William Ruto has done is what everybody should do. Sasa mimi kama ni Mmasai nikuje hapa, iko haja niongeleshe nyinyi Kizungu? So yeye ameongelesha watu nyumbani vile sisi tunaongelesha watu. Alikuwa anasema ati mimi ni mkabila, oh, mimi nagawanya watu. Yeye ndiye mwenye kugawanya watu. William Ruto ametengeneza script for every region. Gachagua ĩngĩ nĩwatũla silikalĩ mũtĩ kwa kũmekĩa mbĩnĩ ovisa mũnene wa EPRA na mũandĩki mũveanĩ wa mauta, aiweta kana mavĩtyo ti moo kĩlingisinĩ kya mauta na vala watũla silikalĩ mũtĩ kwa kwĩtĩkĩlya mauta matavikĩĩte iwango ila syaĩlĩte kũetwa vaa Kenya. As we speak, kampuni ya Kasongo, ile mafuta substandard, amekubalia through the Minister of Industry and Minister of Energy and Petroleum, mafuta substandard iletwe nchini, of a lower quality kuliko ile ililetwa na wale alifukuza. Ameleta mafuta iko na sulfur ya 50 milligrams per kilo of sulfur. Wataalamu wameniambia excessive sulfur in fuel will translate into sulfuric acid. Sulfuric acid will cause corrosion to the slave cylinder of the engine, to the piston and the rings, and the vehicles within 3 months will start having a slow knock. Eventually, engine zote za magari ambaye itatumia mafuta Kasongo amelete zitakuwa na knock. We are staring at a national crisis. Na mimi nataka kuuliza oil marketers, kwa nini mnakubali kudistribute substandard fuel ambayo itaharibu magari, boda boda, matractors, matatu, buses, itaharibu magari yetu? Gachagua nĩwakũlya Akenya mavikĩĩe kwĩtithũkany'a na maũndũ aa onthe kwĩsĩla kũmũvetanga Ruto kĩvĩlanĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka tũendete. But I want to tell William Ruto, you don't know any politics. You know nothing. I'll teach you politics next year. Mimi nitaungana na Wakenya wenzangu, Stephen Kalonzo Musyoka, Doctor Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Martha Karua, Justin Muturi, Cleophas Malala, Senator Ole Seki, Mohamed Ali, and other Kenyans of goodwill, Edwin Sifuna, Babu Owino, and together, together we shall liberate our country. We have no other country. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo.